no cov phooj ywg na, zoo siab rov qab los ntsib nej hnub no yom. Kuv yuav qhia nej tha tshuaj dua na, tha qhov peb hais tias tha step by step los yog tha qhov ib mus txog qhov final no es tha kom yooj yooj yim, tha kom peb cov poj niam Hmoob txhua tus, cov hluas los yog cov laus, cov hluas nej xav tha kom simple yom, es txhob ua ntau ntau style los yog tha yooj yooj yim xwb na. Kuv yuav qhia nej tias kuv siv lub no ua ntej na, ntxuav muag tag ces kuv siv lub no, lub no lub moisture na, ok. Pleev kom yus tej ntsej muag no kom cov lotion no nws nkag rau yus cov tawv nqaij ces yus daim tawv nqaij thiaj tsis nruj nruj ces yus tha qhov peb ces qhov peb nyob nyob zoo zoo na. Thiab lub no yog lub es nws pab nej cov quav hnav, pab nej cov hiav kom nej cov hiav laij dua tuaj, nws thoom even thoom nej lub ntsej muag kom nej lub ntsej muag yog cov xim nqaij rov qab tshiab. Nej cov voj qhov muag dub dub los nws pab nej kom nej cov voj qhov muag no txhob dub dub tib si na, ces lub no yog lub pab li ntawd. Thiab nws ua rau nej lub ntsej muag cia sia rau tuaj, pleev hmo ntuj nruab hnub los tau tib si na, nej cov skin sensitive skin thwj tib si na. Ces kuv yuav tha li no rau nej kom nej pom hais tias tha li cas rau li cas thiab cov nej tsis tau paub tha los nej xyaum tha li kuv tha no ces nej yuav keej thiab nej yuav tha tau yooj yooj yim, nws tha rau nej zoo nkauj na yom. Ces kuv yuav qhia nej tias tha no, yus tha qhov peb ces yuav ua rau yus yeej better tshaj na, ces yog yus nyiam ces yuav tsum tha xwb, yus yog poj niam nyiam zoo nkauj ces tha ces yeej ua rau yus yeej zoo nkauj tshaj qub li na, thiab nws yuav tiv thaiv yus daim tawv nqaij kom better tshaj qub, kom txhob phem tshaj qub na. Ces peb sawv daws laus lub zus ces peb yuav phem lub zus xwb, peb tsis muaj zoo tshaj tuaj lawm ces qhov twg qhov pab tau peb ces peb ua qhov ntawd na, ok. Nej muab nchos li no na, thaum nej yuav tha na, nej muab nchos li no tag ces nej mam nyem ib thib na, nej mam nyem ib thib rau nej xav tes li no. Kuv nyiam tha uas sav sev rau lub sunblock no thiab kuv tha ob peb lub na, ok, ob peb lub yog BB cream yog thiab sunblock yog sav sev rau cov na, ok, thiab Atomy cov thiab Kose. Ok, tag no ces tha powder xwb thiab. Rov qab tha Atomy lub powder na. Ces thiab no kuv tso lub dub dub li no na, ok, lub no lub contour na. Ces nej ua li no, yooj yim xwb na. Ua no ces nej lub caj dab no ces nej lub pob tseg rog rog no pawv os. Txiv pawv ne. Ces ua no, ok, ua yooj yim no xwb, txhuam kiag li no, txhuam kiag li no xwb. Qhov no ua no ces ua rau nej yuag na, ua nej thaij duab tau haib thiab ua rau nej luj li nej yuag yuag na. Ua no ces nej plhws kiag nej lub taub hau li no, plhws kiag no ces nej mam mam ua li no, ua li no thoob plaws nplaj xwb tiag. Txiv, yooj yim xwb ua no xwb tiag. Ua no na ces ua me me los ntawm sab plhu no thiab. Me me no thiab. Txhob muab dua ntau na, muab me ntsis xwb na, muab me ntsis tab mam muab dua na, ok, maj mam txhuam xwb, txhuam mus txhuam los xwb na, ok. Txhuam mus txhuam los xwb na, txiv. Nej ua mas tej zaum nej ua me zog kuv, rau qhov kuv ntseeg rog rog ces kuv xav ua kuv luj yuag na, koj pom los? Nws ua kuv yuag kiag ne yom, peb yog. Ok, kuv lub ntsej muag yuag zog tuaj na, ok. Ces thiab no ces tas li no xwb tiag, ces muab nej tus middle finger na, ok, tib twb no na, twb me me xwb ces ua no na. Ces kov nej lub taub ntswg no me me, plhws me me li no xwb, ok. Plhws me me no ces plhws me me no xwb, ok. Me me no. Nej pom los muaj cag xub tuaj ne. Maj mam plhws xwb na, txhob plhws, txhob sib zog plhws thiab os. Thiab no ho ib nyuag dub zog ces twb tsis dub heev thiab, lossis kuv ua kuv hais kuv twb ntsej muag kuv twb muaj cag thiab na, ces kuv twb muaj tsis muaj cag thiab ces yog kuv tseem ib nyuag plhws ntau zog ces kuv caj ntsws pom siab siab no no yom. Ces rau kuv ces nws ua li no na. Txiv, nws pom los dawb dawb na yom. Ces ib pliag ces qhov shadow xwb thiab, qhov shadow los ces nws thiaj tsis tso, tiag, tiag qhov no tsis tso mus ntawd thiab, qhov shadow xwb. Ces thiab no ces lub liab liab na, ok, lub liab liab no ces tha plhu na. Me xwb na, tha plhu na, ok. Nco ntsoov tias twb me me tas mas ua ces ua pem no na, ces mam los kiag no xwb na, ok. Ces pem qhov no tso me ntsis mam laij me ntsis qhov no thiaj li tsis ob thooj liab liab no na, thiaj tsis thiaj zoo nkauj na. Me ntsis xwb os. Li no xwb thiab, xij. Ces twb qhov no, ok. Ces twb qhov no, twb me no, twb me no. Ces tas no xwb ces qe muag, ces plhws no, ces ua no. Yog nej nyiam xim kom tsau zog na kuv muaj tib si os. Kuv muaj tib si kuv ua kom tsau nkaus phim nej na, ces kuv xaiv kiag cov color kom phim phim peb cov poj niam muaj hnub nyoog thiab kom peb tha kom zoo rau peb kiag xwb os, ces nej txhob txhawj na. Nej yuav ces nej mus ua ces phim nej kiag xwb os, rau kuv yeej xaiv cov color zoo zoo na. Ces ua li no xwb tiag. Ces tas xwb. Tas no ces yog xav kom shiny na ces kuv tso qhov lub no, lub no kuv muaj thiab os. Nej xav kom nej sab plhu shiny thiab muaj qhov ci ci zoo nkauj grow looking na, ces twb kiag no me no, xij. Hnub no mas haib kawg nws, koj pom ci kiag na. Ci kiag no nws ces haib nws. Xij, li no xwb tiag, ces tas no xwb. Ces tshuav li ncauj xwb yom, tha li ncauj ces kuv yuav tha li ncauj kom very natural rau nej xwb thiab. Very natural. Lub no lub, kuv lub lipstick natural, natural lipstick green twb tuaj na, tuaj tam sim tag tab sis lub vij no tseem tuaj ntxiv thiab ces cov nej tsis tau los nej yuav tau, rau qhov tias kuv yeej yuav ntau tsawv tuaj thiab ces nej laib na. Ces nws tha tau kha nam zoo li no xwb os, ces very natural li no xwb ces lub ntawd nej txhob tha los ntau thiab, nej tha me kiag tha me no xwb ces twb los xwb ces twb zoo nkauj no, yeej tsis ua ntau tshaj ntawd na. Ces nws mam pauv raws koj daim li ncauj xwb. Yes, ces tas no xwb tiag ces tshuav tha qhov muag xwb tiag, tha liquid qhov muag xwb. Tha qhov muag ces kuv qhia nej na, yog nej tsis txawj tha nej txhob tha cov no, nej tha cov no ces ua nej puab puab na, ok. Tha qhov muag ces nej pib kiag ntawm qhov no na, pib kiag ntawm qhov no, ces mam pib mus tom no, pib qhov no yog mus qhov no no xwb mas, ok. Ces tha no xwb tiag, ces yooj yooj yim li no xwb tiag. Ces yog tias nej leej twg nyiam na, nej leej twg nyiam ces nej hu rau kuv na es kuv mam li tseg cov qhov peeb no rau nej, rau qhov tias kuv muaj tuaj tag nrho lawm os. Ces leej twg yuav ces ua hais first come first serve xwb na, rau qhov kuv tsis yuav ua hais muaj ib co lawv twb coos ua ntej ces kuv tsuas qhia me ntsis rau nej xwb, yog leej twg nyiam los hu tuaj. Ces kuv xav cov color kom phim phim peb sawv daws xwb na. Ok cov phooj ywg, ces nej tha na, nej nco ntsoov no nej tha qhov no na, ok. Tha pib qhov no tas ces mam pib tom no tuaj, ces mam los ntawm qhov no los ces thiaj ua rau nej lub qhov muag zoo nkauj thiab nej thiaj maj mam tha no ces nej thiaj tha tau zoo na, nej thiaj li tsis dab tsi ua puab na yom. Tiam sis yog cov tsis tau txawj tha ces tha cov pencil ua ntej, xyaum ua ntej tso na, rau qhov lub no mas koj tsum keej tha, koj tsis keej tha ces koj tha koj lub qhov muag ces muag tag ces koj puab koj cov makeup tag koj tsis zoo nkauj thiab os, ok. Ces kuv tseem hais rau nej tias kuv tseem tha lub ua dab tsi Atomy lub qhov peeb dawb dawb na, ces kuv tha twb tau peb hlis no es kav ntev kawg thiab na, ces tsis tau tas li thiab na, ces kuv tha lub no tag tso kuv mam mus tha dub kom phim kuv cov nqaij dua. Thiab no ces final ces zoo no xwb thiab. Yeah, tha tau qhov peeb los na, ces nws ua rau yus look better tshaj thiab nws ua rau yus, yus maj mam muab me ntsis contour li ntawd rau xwb thiab yom, cov brush li kuv hais nej xwb thiab ces nws ua rau yus lub ntsej muag look tau muaj style dua thiab ua rau yus muaj li zoo li yus yuag rau tuaj. Koj saib qhov dub dub na, pas tas kuv muab qhov ob teem pob tsaig no me ntsis yom. Tsam no nws pab rau kuv, nws ua rau kuv pob tsaig dub thiab nws ua rau kuv nploj kuv qhov rog rog no na, ces nws ua rau kuv thiab caj ntswg lawm yom, nws ua rau kuv muaj cag rau tuaj nej pom yog nws txawv deb na. That's why kuv thiaj nej tias yus tau xyaum tha qhov peeb, yus tsis tha ces yus tsis haib na, yus tha los ces ua rau yus li haib rau tuaj tiag tiag na. Ces nej tau xyaum tha na. Ces kuv qhia nej ib qho hais tias yog nej tsis txawj tha nej lub qhov muag no na, nej tha no, nej muab qhov color tsau zog no na, nej twb nej tus middle finger ib yam, nej tsis txawj tha tus brush los kav liam na, cov niam tsev nej muaj hnub nyoog 50 xyoo los tom tej tom mus rau saud na, up na, es nej tsis paub tha qhov peeb los yog nej tsis tau used to, nej tsis keej na, los yog nej txhais tes txhav txhav nej ua tsis zoo, tsam nej rau brush nej rau ntau dhau tsis zoo thiab ces nej xuas nej tus ntiv tes nrab no na, ces nej muab tib twb qhov dub dub no na, ces nej muab ua no xwb na, nej twb ua no, nej twb ua no xwb na. Twb me xwb na, ok, nej muab tshiav mus tshiav los no ntawm qhov no xwb, tshiav mus tshiav los xwb. See, ces twb haib na, ua no xwb thiab. Tshiav mus tshiav los xwb thiab. Tshiav me me no xwb. Li no xwb thiab, koj xav mus deb los tau. Ne, see, ua li no xwb na. Ua no xwb ces yus twb look better tshaj lawm. Ces qhov no qhov kuv thiaj tias kom peb cov niam tsev txhua leej txhua tus nyias tsum tu nyias tus kheej, txawm tias yus nyob ua tsev yus tsis haib los tsis ua cas, tsis ua zoo nkauj los tsis ua cas, tsis thaum koj tawm rooj na, make sure koj tha qhov peeb kom koj lub ntsej muag zoo nkauj thiab. Kuv yeej xaiv cov color kom phim phim nej thiab kom thwj thwj nej thiab kom tha rau nej kom nej tshiab tshiab zoo nkauj li kuv hais rau nej sawv daws. Thaum peb laus lawm, peb ua kom peb hluas na, ok. Thaum peb hluas peb ua li cas los tau tag, tab sis thaum peb laus lawm peb yuav tau tha cov tshuaj kom ua peb ntsej muag tshiab. Qhov twg hiav yuav tsum muab tshuaj pleev qhov ntawd kom ntau ntau kom nploj. Yog nej tsis paub nploj nej cov hiav, nej tsis paub nploj nej hu kuv na, mam qhia nej. Kuv mam qhia nej tias nej yuav nploj li cas nws thiaj pawv thiab nws thiaj ua rau nej ntsej muag du du na, es thaum nej tha lub qhov peeb los nej zoo nkauj es nej tsis muaj leej pom tias nej hiav nyob hauv na. Nej mam tha li ntawd thiab. Kuv yeej muaj quav hnav thiab na, tab sis thaum kuv tha no na ces nws pawv na, nws pawv ces nws ua rau kuv feel better, thiab kuv ua kuv hais lub qhov peeb no nws pab thiab yog thaum yus txawj tha thiab koj daim tawv no nws du du na, ces thaum koj tha ces nws tha tau qhov peeb zoo nkauj dua no na. Ces kuv hais rau nej txhua leej txhua tus tias, you know, txawm phem thiab zoo los txhob tag kev cia siab.